күлдір бүлдір бүлдір Жайғасқан е отыр теледидардың алдына Тамашала көр бұл қызықты бағдарлама Екі кейіпкер бар күлдіретін бүлдіретін Олар кімдер дейсіздер ғой Күлдіретін бүлдіретін Ол сүйкімді бала қылықтары тәтті Күлдіреді қатты Күлдір күлдір бүлдір бүлдір Еркелеуді қоймайды әкесімен ойнайды Бала қайра сулатты Күлдір күлдір бүлдір бүлдір Күлдір күлдір бүлдір бүлдір Афа, тұрсы, Наурыз көже. Ту, Наурыз көже деген. Наурыз мейрамында ішпей ме? Наурыз мейрам емес пе? Маза алмаш мені. Мен кішім азайтты, кеттік тамаш болып. Ұйықтан кешке. Наурыз, Наурыз. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір О, әз Наурыз құтты болсын балам Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп отырсың ғой Дұрыс, дұрыс, дұрыс Бүгін міне біздің ұлттық мерекемізде ұлттық киімдерімізді киіп ұлттық тағамдарымызды ішіп бүгін демалуымыз керек Ешқандай жұмыс жасамауымыз керек иә Дұрыс, ендеше мә киіп ал Үстіндегі шапаныңды айтам. Кішкентай емес пе өзіңе? Құтыратамын, қолым жел. Вау, құтыратасыз ба? Ал. Бата бермейсіз ба? Әй, Расул, батаны көпті көрген ақсақалдар береді. Қариялар береді. Құстамын, ішпен жібі өтшілік болып қалықты бар менде сол... Әй, оны айтып тұрған жоқ мен. Мұна өмірді көрген, жасы үлкен ақсақалдарды айтып тұр. Аталарды айтып тұр, да? А, Наурыз көже! Өй, баба, Наурыз көже емес пе өзіңе? Міне, қара, Наурызға мен саған жаңа костюм алып келдім. Қаларың ба? Мынау деген... Апа? Ау? Апа, қаққа барып тұр. Дүкенге азық түлік алған. Әй, бұрын шапан өтір ғынғын. Армысыздар, Алпамыстайын артылға. Ассалаумағалейкім, жалпыңа. Кезекбесіз бе, кешіріңіз. Кезекте қаншам адам тұр. Кешіріңіз. Бүлдір-бүлдір Расул Немін обалам? Ойыншықтарыңыз шашылып жатыр Қонақта үйдем ал, папа? Жоқ, сонда да үй таза болу керек қой Апа, бұл жұмыс істемейміз айттың ғой Онда ойын ойнайық Жа Көкпор ойнаймыз, көкпор. Бүгін Наурыз қазақтың ойын ойнаймын, мен ат болам. Сен мініп ал. Анау қазанға мына тұрған барлық ойыншықтарды салатын боламыз. Кеттік ендеше, көкпор басталды. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. О, балым, қалай? Көкпар ұнады ма саған? Иә, ұнады. Енді көкпарды күнде ойнайтын боласың, иә ма? Иә. Көкпарды атсыз да ойнауға болады ғой, білесің ба? Иә, атқа мінбей-ақ, өзің мен өзің бүйтіп барасың да көкпарды ана қазанға саласың. Иә, тағы ойнайтын маған қызық болып тұр сол. Қызық болып тұр ма? Иә. Онда ана жақта шашылып жатқан киімдеріңді барда шкафқа қарай сал. Иә ма? Жарайсың. Күнде ойна. Қанша салым салғаныңды сосын маған айтып отырасың, ема? Иә. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. Қолына тимесе де тарақ сады. Әке, ол не? Ол айтыс. Қазақтың төл өнері балалар.
домбыраны тарта отура өлең шумақтары мен бір-бірімен айтып отырады. Бізді айтшы, папа. Мен мұрны шығып отырып маған сондай әңгіме айтпайсың ба? Әй, сен я домбырадан қалмайсың, я сөз құрамайсың. Айтсамыз ба? Е. Кеттік ендеше ақыным, көңіліме жақыным. Домбыраны алып кел. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. Ай Расул, менімен айтысқың келіп тұр ма? Дастарханда жоқ екен өрік құрма. Менімен айтысқың келіп тұрғаныңа қарағанда, мына бала анасына сеніп тұр ма? Мұнауы қызық болдау, өзіммен өзім айтысып. Әй, Расул, мұнауын дұрыс болмады. Анау деген сенің шайың, мұнау менің шайым. Мен айтып болғаннан кейін шайымды шың керек емессін ба? Сен ұшық қойған екенсің, мұнаның бұл не деген дұрыс емес нәрсе. Ай, ай, аяғы! Күлдір бүлдір бүлдір. Өте дәмді болды. Міне балам, Наурыз деген осы. Күн мен түннің теңеліп, бір-бірімен көрісіп, өткен өкпе наздары болса ұмытып, бір-бірінен кешірім сұрайтын кез. Міне осы әдемі мерекені пайдалана отыра, мен де өз әйелімнен, баламнан кешірім сұрайым. Дұрыс айтасың әкесі, мен де сендерден кешірім сұрайым. Ренжіткен жерлерім болса, кешіріңдер. Жарай ма балам? Е, кешірім. Күлдір күлдір бүлдір бүлдір. Ойшықтарын сағын.